thiam lo. Na si kum chungah hin caan zoh thiam lo le caan hman thiam lo hi hel tlak si selaw kan member chung hin kan tam bik men le ti ruahchannak kan ngei. Tu tuzaan lei caan zong hi ka dih donghnak si ve ca khan hi tlak si zong a tla ve ko ning ti. Pakhatnak ah tuzaan lei caan ah rak i pummi Khrih ah zumtu u le nau nan zapi te zungah atu bantukin biatawi chimnak caan ṭha ka hmuh caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah kan chim ka duh. Kei hi Korea ka rak phak hi kum thong hnih le kum 12 May thla ni 18 in Kawlram in ka rak i thawh i hleikua ah ka phan ka ti le cu atu kum thong atu bantuak in hin cun Korea ka umnak caan hi kum li le thla hra zelzam a si cang. Cu kum li le thla hra chung ka um Korea ka um ka nun catlak ka ti le cu nikhat hnu nikhat vun rel ah hin zei ka ti le Korea ka rak phak ka te ka ruahmi pakhat cu ka rak phan Korea in holh thiam lo si rianṭuan har si mah din cun um ṭhutnak a sin pi lo si eidin sin pi lo si mah ti hin ka lungre hi a rak thei ngaingai. Mah lio caan ah cun ka ruahmi cu Korea in ka ratnak leiba hi ka cham dih ka hmuh dih in cun direct in ka tlung colh le timi hi ka rak ruah. Sihmanhsehlaw Korea ka van phan, Chin Hau ka phan, CMC ka phak hnu in cun aa hmu bal lomi, aa tong bal lomi kan nu le kan pa le kan hawi le na kan forhfialnak thawngin thazaang na kan peknak thawngin le pakhat le pakhat nun kan i hrawmnak thawngin hin tuni tu caan kan hin nan hmai ah ka dir khawh hi si timi kha van chim ta ka duh. Cu lawng cu ma na kan zohkhenhnak a si tiah ti ahcun a si hlei lo. Keimah ka nun hrimhrim in kaa van i check kaa van i zoh a si a si ahcun Kawlram ka rak um lio ka nun le Korea ka phak i ka nun hi cui ka thlai tikah hin keimah zong pumpak in ka ngaihchia ngai. Biktawi nih a ka ti voikhat Hakha hrawng ahcun pawpi tlong in a tlong an in ti cu a ka ti. Na belte ka ruah ṭhanmi cu zanlei ni a van liam i kan mit hrawnghrang a van sen nawn in cun pawpi cu chim lo chiandeih tlon in do kan tlun cio ka ti. Ka lungthin ah hin mah tluk tiang in cun ka CMC ka phak hnu hin cawnpiaktu kan pastor te siseh nu le pa hna hawi le kom hna nan nunzia hin ka nun ka cawnmi le ka chimhmi hi tampi a um timi kha van chim ta ka duh. Micheu nih cun tlun le kal lai i ngaihthiam va i hal ṭukṭek le cu kha an ti ko nain kan tlun le kan kal lai hmanh ah kan sual kan i theih nan sining ngaihthiamnak hngal lo in hin ka um lo ka um khawh lo caah Korea ka um chungah ka rianṭuannak in siseh ka tuahsernak in siseh ka biachim ka holh rel in siseh a zeih ka rianṭuannak a dangdang tete zong in member pumpak pakhat cio cungah lungfahnak ngaihchiatnak ka tuahmi a um sual si ahcun Bawi Khrih min in na ngaihthiamnak ai timi kha zaangfah kan nawl hna. Cu pinah ka hi biachim holh rel ka thiam lo caah Korea ka um chungah ka rianṭuannak a sin bik lo ah siseh, ka zawt ka fah caan ah siseh, lungnuam lo in ka um caan ah siseh, dawtnak te he a ka bawmchantu nu le pa hawi le kom zapi te cungah kaa lung tuk ko. Ka ka in chim kho hmanh hlah ning law ka lungthin zatlak ahcun nan za tein kaan hrilh ko hna timi kha van chim ta rih ka duh. CMC hi ka zoh tawn i keimah pumpak in a theipar ka hei hmuh khawhmi cu zeidah si ti a si ahcun a pakhatnak ah pumpak atu bantuk caan in hlawhtlin an hei ti ti zei kan ti lai minung pumpak pakhat Korea in ti thlahnak na kan tuah tik mi hi kei nih cun CMC kan theipar hi a si ngai ko rua ti hin keimah nih ka hmuh khawhmi si. A ruang cu nanmah pumpak pakhat cio zong kha van i siter u law kan pa le kan u le hna Kawlram in nan rak i thawh lio ah khan lung nuam lo lung ṭha lo in cun nan um ko lai. Hopaoh chungkhar ah i ṭhen cu ngaihchia li a leng lung a kuai na belte mitthli tla tiang a tlami cu nu cu kan um le nain pa kan pa le kan u le pawl cu an um lai tiah ka zum lo. Nanmah pumpak pakhat cio zong van i ruat u law ti. Na belte Korea kan van phak i atu bantuk caan in thlahnak na kan van tuah hin kan pa le kan u le mi cheukhat zeitluk in dah nun kan rak i hrawmh hna i kan rak kan rak i pehtlaihnak a ṭhat timi kha ka hmuh caah hin lunglawmhnak tampi zong ka nei i CMC member chungkhar zapi te Pathian rian nan ṭuannak ah ngakchia bik in upa bik tiang atu nakin thuk deuh fak deuh in hin Pathian mithmai bu zoh bu te he rian ṭuan khawh rak i zuam ṭhan u timi kha hawi te chin ka lunglawmhnak tampi ka ngei.